Ngale voice note niwuhlabe niwulawule. Emva kwama-40 eminyaka ngilindile, ngithe namhlanje ngithathe leli thuba ngiphume inqina ngisibhekele mina mathupha othandwa inhliziyo yami. Angimazi naye akangazi kodwa uyazi ngikhona, vele ngikhona futhi ngikhona. Mangimchaza uyangichaza, isikibha sikaJohn sibhalwe u-7 siyangichaza. Ngiyombamba la, ngimbambe la, bese siyamamatheka simoyizele singakagegetheki. Ziyadela lezo ntaba ezingisithela wena, inhliziyo yami iyohlezi ikhala. Angingabazi lezo ntaba zokungakwazi, ngizakhele mina ngemicabango. Ngelinye ilanga ziyodilika, uhlale obala, ubonakale. Ube ngobalulekile, othandiweyo, ingoduso, ithambo lasesifubeni elivikela inhliziyo nomphefumulo womoya ongenayo nophumayo. Lo moya awunakucisha ngingakubonanga. Ngiyogawula ngigawule ezizweni emazweni ngize ngigawule induku enhle nguwe langa liphuma. Impophoma yakhiwa imifula eminingi, ngakho-ke nawe wakhiwe ngothando oluningi. Mhla ngakuthola ngiyokuhlaba umjovo wokwandisa ubuhle bakho. Anginalo ilanga lonke ngoba angilazi liyoshona nini. Inhloso yami ukukuthola lingakasitheli, lingakashoni. Ngale voice note niwuhlabe niwulawule. Vula inhliziyo uthathe lamazwi abengavelele engqondweni yakho nasekubhakuzeni kwenhliziyo. Ngicela ungithathe ngemicabango ungibeke ngifike la ukhona. Ngokuzakhela wena emqondweni ngisithole ngishabasheka ngibuka umabonakude ngethemba ngizokubona. Ngifunda iphephandaba ngiligqolozele ezithombeni zezikhangiso ngethemba ngizokubona. Cha, awukhangisi ukuthi nje ngiyazi ukhona uyaphila. Mhla ngakuthola ngiyokubuza ubayekeleni bayigwaza bayihlikiza bayihudula yaba mbobombobo yamanxeba inhliziyo yami. Ngiyohlala nawe phansi ngulandise indlela engiyihamba ungekho. Ithemba libulale ngeke ngiye kwagoqanyawo ngingakubonanga. Kwesinye isikhathi ngiyaye ngithi sengikutholile kanti angikutholanga, ngishaye phansi ukufana nje kwabantu. Ngithi kuwe hlala lapho ukhona unganyakazi ungahambi, ngiyeza ngisendleleni ngifuna umshini omkhulukazi wokudiliza lezo ntaba ezikude. Ngale voice note niwuhlabe niwulawule. Ngiphephethe esweni sengixhophekile ngiqolozele ndawonye nginemicabango ngiyathungatha. Ubugqoka ingubo ephephezelayo, amehlo akho ebekhuluma indaba emnandi sakucimeza. Umlomo wakho ubuvuleke sakuvaleka, uvumelana nezindebe ezigcwele upende obomvu. Ukucwebezela kwezindebe kungenze ngasondela. Ukuphela kwemicabango kushiya usizi engqondweni yami. Angisazimiselanga ukuphinde ngicabange ngawe, sengifuna sibonane. Mangicabanga ngawe, ngiba yisona usizi inhlupheko yokulangazelela uthando lwakho. Imicabango yakho ingenza ngidle imbuya ngothi ngoba isipuni asikho. Nayo imbuya imila nje ngoba kwakunomuzi waze waphela ngingakubonanga. Ngisho umuzi engawakha ngezami ngaphambi kwemicabango yakho yangaphumelela. Mina nawe sidaliwe sadalelwana siyowakha phezu kwembuya owethu ubukhazikhazi. Ngale voice note niwuhlabe niwulawule.